seperti biasa kanca-kanca. Dina iki kegiatannya sehabis pulang kerja mau ngelihat bubu kawan-kawan. Lihat bubu yang kemarin saya pasang di park sini, tapi ujung sana. Mau dilihat sekarang. Siapa tahu ada, semoga aja ada. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jembatan kecil sekali kawan-kawan. Ini dalam lumayan. Kita langsung ke spotnya kawan. Agak jauh di ujung sana. Lihat kemarin tadi pasang di sini kawan. Sebelah mana tapi lupa. Parutan panjang. Sini. Ada apa kawan-kawan? Mana? Diambil orang nggak mungkin. Nggak ada kan? Kita cari dulu kawan-kawan. Apanya di sini kawanku? Jangan mutar-mutar nggak jelas. Aduh. Ini kawan. Dilihat dulu. Waduh, dalam kawan ini. Masuk sini gini. Ada pembek. Aduh. Alhamdulillah. Banyak teman-teman. Itu kawanku banyak sekali kawan-kawan. Sampai ada yang nggak naik. Lembat sama ikan ketok kawan-kawan. Sudah mengambil ini. Waduh, ikannya sudah kita aja. Ini kawan, banyak ini. Mantap teman-teman. Lumayan ini ya. Jos kan. Mantap. Kawan-kawan. Kelihatannya banyak. Alhamdulillah. Dibawa keluar kawan-kawan di jalan sana. Masih susah. Alhamdulillah akhirnya bisa keluar juga kawan-kawan. Lihat nih banyak teman. Betoknya besar-besar. Kita cari yang satunya kawan-kawan. Nggak ketemu entah di mana tadi. Kemarin aku simpan itu. Tadinya di situ tuh. Kukira di situ, tapi lupa kawan. Dicari lagi kawan-kawan. Namanya orang lupa. Mau gimana lagi? Wow, ini ternyata kawan-kawan di sini. Aduh, susahnya kamu dicari. Ada nggak? Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, talinya juga jaga dulu. Kelihatannya nggak ada gerak. Alhamdulillah, banyak juga teman-teman. Ini alhamdulillah banyak sekali kawan-kawan. Ada lembat, ada macam-macam aneka ini kawan-kawan. Oke, mantap teman-teman. Tarik aja lamaan ini kawan-kawan. Nah, ada lembatnya besar itu, ada ketok-ketoknya juga gede-gede itu. Mantap ini kawan-kawan. Sama itu tadi yang satunya. Cuacanya agak gerimis kawan. Kelihatannya ini sebentar lagi juga hujan ini. Alhamdulillah kawan-kawan. Ini banyak. Ini ada lembat besar babon ini kawan-kawan. Sampai
Panjang ini ada lembatnya juga itu 2. Ada gabus, ada petok. Banyak ini kawan. Ini petoknya gede-gede lagi kawan-kawan itu. Mantap. Benar-benar mantap kalau yang kayak gini kawan. Jos. Ini pasti makan enak kawan. Jos, mantap. Ini juga. Alhamdulillahirobbilalamin. Hari ini masih rezeki bagus teman. Setiap hari dikasih rezeki, alhamdulillah. Nggak bisa pasang banyak-banyak kawan. Masalahnya waktunya cuma sebentar-sebentar. Paling setengah jam ini nanti terus langsung ke tempat kerja. Jadi ya yang penting dipasang. Pagi masih ada yang digoreng gitu aja kawan. Ya mungkin ini cuacanya hujan kawan-kawan. Itu mendung, udah gelap mulai. Ini udah jatuh. Nah, mungkin cukup sampai di sini dulu kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.